Turagushimiye yuko wabikunze umunsi nk'uyu tukisanga muri kino kibanza. Imburabwenge niyo yibwira ko kuryama no kuvyuka ari bisanzwe, ariko umunyabwenge arabizi yuko turabihitamwo kuryama, amasaha yo kuryama turayahitamwo, ariko ayo kuvyuka ni ubihitamwo. Wadukomye turavyuka. Hariho abari bafise imigambi yo kubona uyu munsi, bari baraye bateguye ariko bitakunze ko ubavyura. Hari n'abandi baraye barirukansa kwa muganga. Kuba watwongeye umunsi mushasha ukaduha kuba muri bino birori turi bazima, duhumeka impwemu z'abazima, turavuze ngo icubahiro cose kibe icawe. Iyo atari wewe uteramiye igisagara, abateramyi bateramira ubusa. Iyo atari wewe wubaka, abubaka bubakira ubusa. Turagushimiye rero, uraganje mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, uri Imana y'u Burundi, uri Imana y'indongozi zacu, uri Imana y'abarundi n'abarundikazi. Ishimwe n'icubahiro bibi vyawe ibihe vyose mu izina rya Yesu, amen. Nyakubahwa mushikiranganji wa mbere w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ba nyakubahwa mwese mu vyubahiro Imana yabahaye, ntashaka kuja mu mazina yavyo kugira ngo ntabitsitarako, ariko mu vyubahiro Imana yabahaye twese hamwe abarundi n'abarundikazi turabaramukije amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo. Imana igize neza kuduterera iteka ryo guhagarara imbere yanyu kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Ibi bintu umuntu aravyiyumvira ko cane cane twebwe tuba twaravukiye ngaha, umuntu akibuka ivyo umuntu abarundi n'abarundikazi twaciyemwo twese tuzi, umuntu atorinda kudondagura. Twumva dufise ishimwe ku Mana yacu kuba yaraduhaye indongozi zashoboye kumvira zigashiraho itegeko tugenderaho twese, ari naryo rya mbere rivuga ko Imana ariyo ya mbere mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Turabashimiye cyane kuko siko vyamye, kandi igituma dushima nuko Imana mu gihugu cacu ciza c'u Burundi ifashe hanini, ifashe hanini cyane. Mwarakoze cyane kuyumvira, mwarakoze cyane gushitsa ico mwari mwariyemeje, Imana kuyishira muri constitution y'u Burundi ikaba iya mbere. Ari naco mu mwanya muto imfise nagomba kuvuga. Iki kintu ni ciza cyane, ariko kirimwo n'umutego, kandi umutego utazotworohera nk'abarundi n'abarundikazi. Imana kugigwa iya mbere yari isanzwe ari iya mbere muri vyose, ariko kugeraho dushobora kuvuga ngo twebwe tugiye inyuma, aba ari wewe uje imbere yacu utuyobore nka kizigenza mukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi. Ni ikintu ciza tubashije kugishira ku mutima, tukacubaha, tugahinda agashitsi kubw'iyo Mana, ariko ni umutego ukomeye cyane ku bantu bashobora kubifata, cyane cyane twebwe tukabifata minenegwe, tukabifata nk'ibisanzwe. Ndabizi imvugo dufise twese nk'abizera Imana, tuvuga duti Imana ni nkuru, Imana irahambaye, Imana mu Burundi turayizera. Ariko nagomba kubabwira kuyizera ntibihagije, kuko Bibiliya Yakobo yaravuze ngo kwizera kwawe ntabwo kunteye ubwoba na gatoya, kuko n'abadayimoni barayizera ariko bobo bakanahinda n'agashitsi. Nimba dushobora kuvuga yuko Imana tuyizeye hama ntibiduhindisha agashitsi, ntituyubahe, ntituyitinye mu gukora ivyo yadusavye ko dukora, ndabibonamwo umutego ukomeye. Intumwa Paulo yaravuze ngo nuko rero ukuri tugezemwo abariko tugenderamo. Ndabizi ko tuyubaha, ndabizi ko dukunda Imana, kandi n'ukuri nkuko nabivuze ifashe hanini, ariko twagomba twibutsanye mu vyanditswe vyera, twibutsanye kubw'iyo Mana yuko ico dukwiye gukora cose mu cubahiro cose Imana yaguhaye, titre yose ushobora kuba ufise, waba uhambaye waba uworoheje, dukwiye gukora ivyo dukora tuyibuka, ariko cyane cyane twibuka ko hariho umunsi wo gutanga raporo ku muntu wese ikwiranye n'ivyo yakoze, vyaba vyiza vyaba bibi. Ni nayo majambo ngomba yuko dusangira twibutsanye ivy'urugendo nk'igihugu cubaha Imana, nk'igihugu cashize Imana imbere. Turiko turibukanye n'icubahiro nyakwigendera yaratweretse akarorero, imyaka Imana yari yaramuhaye kumara hano mw'isi, yarashoboye gukora ibikwiriye hama asozera urugendo rwiwe. Igihe rero dushobora kwiyibagiza yuko ivyo dukora tubikora mu mwanya Imana ikiduhaye zimwe mu duhema, tubikora mu mwanya tugifise amagara meza, tubikora mu mwanya iduhaye ako karyo tukaronka ivyo dukora, ngo tubashe gukora nk'abiyumvira yuko buri gikorwa cose kizogezwa, buri gikorwa cose kizocishwa ku ntebe imbere y'Imana. Tukabaho twibwira yuko ari ukubaho gusa, tukabaho tuvuga ko dufise Imana, ariko tutitwararika amabwirizwa, tutitwararika amategeko yiwe, tutitwararika ivyo yatubwiye. Nukuri dukwiye kwitegana, niko umwanditsi w'Abaheburayo yavuze, tugwiye kwitegana wa musi uguhinda agashitsi n'ubwoba bwinshi. Rero mu nkundire maze tugira ijambo duhagarara ko kugira ngo tuganire aya majambo. Turasoma amajambo ari mu Bigaratiya igice ca 6 umurongo wa 4 ndamanuka kugeza ku murongo w'7. Haranditswe ngo ariko umuntu wese asuzume igikorwa ciwe, niho azobona ico yirata ku mutumba wiwe bwite, atari kubw'uwundi. 5 kuko umuntu wese azokwikorerera umutwaro wiwe. 7 haravuga ngo dusimvye 6 tukagenda ku murongo w'7, haravuga ngo ntimuzimire, Imana nticokorwa, ariko ico umuntu abiba cose arico azokwimbura. N'aya majambo nagomba ko tugenda twifashisha mu mwanya Imana yangiriye ubuntu bwo gushobora kuvuga ko cyo kwiyumvira ko umuntu wese akwiye gusuzuma igikorwa ciwe kugira ngo azaronke kuri wa musi ico yirata ku mutumba wiwe bwite, atari kubw'uwundi. Kubera Imana ntabwo icokorwa, Imana ntabwo igabitanya. Muri indi Bibiliya havuga ngo Imana ntigabitanya, ico umuntu abiba nico azokwimbura. Hari ayandi majambo abarizwa mu Vyahishuwe Yohana igice ca 22 ku murongo wa 12 na 11 na 12, haravuga ngo ugabitanya nashishikara agabitanye, uwanduye mu mutima nashishikare yandure, ugororotse nashishikare agororoke, uwera nashishikare yezwe. Ehe, ndaza vuba nzanye ingero kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Bavukanyi banyakubahwa mu vyubahiro Imana yabahaye, dukwiye kubaho umuntu wese ku giti ciwe aharura imisi yiwe akora. Mu bisanzwe umuntu aravuka agakura, yakura. Iyo tukiri abana dukurana indoto zimwe tukazibwira abavyeyi, abagenzi, ariko mu nyuma kubera Imana ari igena inzira, ariyo ibigira ikabigirura, ikaguhitiramo ukisanga uri mu kibanza kanaka. Nagomba ndababwire yuko mu bikorwa vyose dukora vy'amaboko, yaba twikorera, yaba dukorera leta, aho ubarizwa hose, nagira ndakubwire ko mu mwanya wose urimwo uri umukozi w'Imana. Nturi umukozi w'igihugu gusa, uri umukozi w'Imana. Amajambo duhejeje kuvuga kwa gusoma avuze yuko umuntu wese azobazwa igikorwa ciwe ku mutumba wiwe bwite, ku mutumba wiwe bwite. Umunyabwenge rero nukora yiyumvira kwiherezo, kandi akamenya ati buri bikorwa vyose bifise ingaruka. Dukoze ivyiza dushobora kwimbura ingaruka nziza, dukoze ibibi Imana izogerera umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze, yaba vyiza yaba bibi. Nagira ndabibutse muri kino gitondo aho turiko turibuka nyakwigendera, abaririmbyi bahejeje kuturirimbira baratubwira ngo yamara Dawidi we, niyo majambo basozereye ko ngo yamara Dawidi we, na majambo ari muri Actes des Apôtres, ati yamara Dawidi we amaze gukora ivy'Imana igomba. Aha mu bisanzwe niho hahagaze ibanga. Burya hano munsi y'izuba umukuru wese afise mukuru wiwe, umuntu wese mu mwanya wiwe afise umuruta. Ariko tuvuye ngaha mw'isi tukibuka umuremyi, tukibuka utuma duhema izi mpwemu tutogurira muri magaze, izi mpwemu atahanu tuzirangurira, umuntu ngo avuge ngo iyo zigiye kumperana ndaziyongera. Nukuri iyo dushize umutima kuri uwo muremyi ari we afise ububasha bwose kw'izina muntu wese, umuntu akwiye gushira umutima kuri iyo Mana, kuko umwana w'umuntu kubera ivyaha vyaje mu isi dusigaye dufise imyaka mikeya cyane yo kubaho. Murambabarira ndabigarukana gatoya ko n'akarorero ko araruhutsa ari mu gikiriza ca Aburahamu nyakwigendera. Ariko nukuri twese twari ngaha mu gihugu, nta numwe atakangutse mu mutima igihe nyakwigendera ataje. Wabaye umunsi utari woroshe, wabaye umunsi w'ubwoba, w'ukujugumira, vyari biteye ubwoba kubera nta wibwira yuko mu gihe nka kiriya nyene icubahiro yotuvamwo. Iki conyene iyo umuntu atiyumviriye acagwana ishaka ry'ivyiza akarekana n'ibibi, kuko umwanya n'umwanya nyene uyu muyaga uca mu myenge mitoya cyane y'izuru ashobora kwisubiza ivyiwe. Mu mwanya wari kuribwira ko ufise imigambi ikomeye, mu mwanya wari kuribwira ngo jewe uko bigenda kose jewe ndacyariho, ndacyafise umwanya wo gukora, nagira ndababwiza ukuri bakunzi, uku ni ukuri dukwiye kumenya kukaduhereza ukwidegemvya. Umuntu ntakwiye kwijajara, umuntu ntakwiye gusamara, peu importe icubahiro. Ni ukuri Imana iragahezagigwa ku cubahiro yaguhaye. Icubahiro gitangwa n'Imana, Imana niyo itanga icubahiro. Ariko ni ukuri hejuru y'icubahiro, kwiyibagiza yuko umuntu wese azotanga raporo y'ico yakoze, kwiyibagiza yuko inyuma y'ubu buzima hariho ubundi buzima, ariko kugira ngo tubwinjiremwo bizodusaba kumanza gusamba, gutanga raporo, kuvuga icyo twakoze, hama umuntu akariha ibikwiranye n'ivyo yakoze mu mwanya yaragihema, mu mwanya Imana yarimuhaye akaryo. N'akaga gakomeye cyane. Umunyabwenge rero si uwiyumvira ku ntango, umunyabwenge ni uwiyumvira ku iherezo. Mbega nyakwigendera, twagiye turumva indirimbo, nagize amahirwe nashyitse kare, twagiye turumva amajambo mu ndirimbo yagiye aravuga, n'amajambo turayazi yagiye aratubwira mu bikorane yuko gupfa atari ikibazo. Ni ukuri gupfa si ikibazo, kuko twese tuzopfa. Murambabarira, ntabwo ndi bubasabe ngo bwira mugenzi wawe ngo tuzopfa, ndakunda kubikoresha ariko ni kubimenya ko tuzopfa. Ibyo nta échappatoire, aha twese tuzohafata. Ego ni ukuri, nta ibi byo twokwigira, nidushake turambe itwongera imyaka 150, aha tuzohafata, aha tuzoca mu nzira abandi baciyemo nubwo tworamba. Ico rero umuntu kuciyumvira, gufata umwanya ukacirengagiza yuko umwanya n'umwanya umuremyi ashobora kukubwira ati ngwino nyegera. Reka ndabatera agakuru gatoya mu ntunge. Hari umuntu yambwiye twicaye, yambwiye ati Reverend Pasteur, ati hari umuntu kanaka, sindamuvuga kubw'impamvu z'akazi, ariko nyene ntabwo ari uwo ngaha. Arambwira, nari muri Kenya mu gikora, arambwira ati urabona umuntu kanaka, ambwira izina, ati afise umudoktera akomeye cyane, ati yaminuje, ati afise ububasha, afise amafaranga, ku buryo iyo yumvise n'akantu gakoze ku gutwi kakamubabaza, abahamagaye doktera, abafashe jet privé, abasimvye kumuvura. Wa mudoktera arakomeye, ndiko ndamwumviriza, hama numva Mpwemu yararambwiye ati mubaza ati uwo mudokteri none yoba yaramubwiye yuko hamwe na doktora, hamwe no kuba hambaye abadokteri muri agahezagirwa, baganga namwe muri abakozi b'Imana, naje ndafata imiti yo ngwaye, iyo menetse umutwe nkirambika ku ikiganza bikanka, nca mfata paracetamol, hari kuko abaganga bazanywe n'Imana. Hama turabemera pe, turabemera. N'ubunye nafashe ikindi nindiko ndaza kuko naraye maso. Hama ndamubwira nti gerageza, yoba yaramubwiye dokteri, yoba yaramubwiye vyose. Ati biki? Ndamubwira nti hamwe no kuba simba agatabara, akavura, agakora akantu kose, amafaranga akamwemera, yaramubwiye yuko mbe yarafise ibitaro mu dokteri? Ati cyane, ati bikomeye. Ati none yoba yaramwibukije yuko ku ruhande hariho amafrigo akanyishijwe? Yoba yarakimwibukije? Dokteri rero nawe afise aho agarukiriza, kuko muze murabe ibitaro byose bikomeye birafise morgue. Harya mu bisanzwe ni message, ijya ni message abakubwiye ati nubwo kuba nkomeye gute, nivyananira ndafise ahantu naguteguriye ndakubika. Niko bimeze, niko bimeze. Ni kuvuga ngo umwana w'umuntu afise ahera nahagarukiriza. Umunyabwenge rero nugwana ishaka ry'ivyiza, bakwibukire ku cyiza wakoze, nibaze bakwibukire ku kibi. Twagiye turumva imigani ivuga ngo uvumwa na benshi ugatota. Hari igihe abantu bakuvuma, abantu bakavuga bati rengana. Bibiliya iravuga mu migani 22 umurongo wa 1 n'uwa 2, Bibiliya ivuga ngo kuvugwa neza biruta amabuye y'agaciro kanini. Kuba rurangwa, kuba bavuga ati ewa iki kintu ntacyo nshoboye, ariko wogenda kwa nyakubahwa hariya yokigutunganiriza, uko ni kuba rurangwa. Kuko uvuga neza ati sha nuko atarahari yari kuhaba yari kubigukorera. Ariko kuba uvuga ati umuntu Imana arampaye akaryo ko kugira ico mariye umuntu, hama singira ico ndamumariye. Twame twibuka yuko Imana izoriha umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze, vyaba bibi vyaba vyiza, mu cubahiro cose. Umuntu arakubwira ngo je ngo nkiri ngaha ngo ntacu uzondyana, ngo urumva ngo sha oya, ni ukuri n'umuyaga gusa. Umuntu agizwe, murambabarira, umuntu agizwe na burya gukomera kose n'aya makoti nambaye. Mutamba bihisemwo hariya hejuru nkagira gutya agaca broka, baca banterura bakabika muri frigo. Niko bimeze. Nico gituma turi abakozi b'Imana mu mwanya wose tubarizwamo. Ndashaka ko niwagera kuri wa munsi, izi ntahe turiko turashinga, twamye turumva intahe mu minsi iheze, turavyumva ingene nyene icubahiro nyakwigendera asa nk'uwari yarabimenyeshejwe yuko atazomara igihe kirekire ngaha munsi y'izuba. Yarabivuga, yaravyatura. Mwiyumvire aho ashobora kuvuga ngo nubwo nkomoka Ingozi, ariko nifuza yuko ninarangiza ibikorwa vyanje nshaka kuzoza ndabacane ngaha Igitega. Yari imvugo umenga nukuza kuryama ni inzu nk'izo twinjiramo. Muga yarabiza ati nkene nzoza ndaza gukorera hariya muhira, ariko nzoba cyane Igitega. Yariko aravugishwa iki gikorwa. Naha rero mu iruhukiro ry'abantu bose ubararuhutse, ariko ntabwo yapfuye. Hafa abanyabyaha, hafa abatubasha Imana, kuko nibo bazozukira guhanwa kuriha ibikwiranye n'ivyo bakoze. Ariko Bibiliya ivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, kugira ngo baruhuke ubutame bwabo. Ngo nkemu n'umugeni baravuga ngo ego cyane, ngo ame, ngo kugira baruhuke ubutame bwabo, ngo ibikorwa vyiza bakoze bibaherekeze. Ndabifurije nyene icubahiro banyakubahwa ndongozi zacu, ndabifurije cyane yuko dushobora kurangiza ibikorwa vyacu dufise ibikorwa vyiza bidukurikira. Twibutsanye yuko umuntu wese afise responsabilité yo gukora ivyiza kugira ngo kuri wa munsi tuze dutange raporo nziza. Mumbabarire nsozere kuri aya majambo, kansozere kuri aya majambo. Mwari mwambaye iminota 20 sinzi kwiheza. Abaheburayo 13 ku murongo wa 16 haravuga ngo, Abaheburayo, nsozere kuri ijambo, Imana ishimwe. Igitabo c'Abaheburayo 13 umurongo wa 16 hari ijambo rivuga ngo 16 ngo kugira neza no kugira ubuntu ntimukavyibagire, kuko ibimeze bityo ari vyo bihimbara Imana. Icifuzo, isengesho ryanje banyakubahwa dukunda ndongozi zacu Imana yaduhaye, Barundi Barundi kazi, nuko kuba twarashize Imana imbere, twame tuyizirikana, twije imbere duhinda agashitsi, umwe wese yiyumvira yuko azotanga raporo kuri wa munsi ku gikorwa cyose yakoze agihema. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha ndongozi zacu, Imana ihereze umugisha Burundi bwacu bwiza. Murakoze. Arakoze Reverend Pasteur ku nyigisho watanze. Twagomba gusaba ndenza ko yokwegera hano kugira courage ku gatoyi, byaryoshe umwanya uraturega gato, ariko dusabe bacishe ko hanyuma Karengwa ndenza ko ace abandaniriza. Reka tubivuge ivyo Yishimikije ijambo ry'Imana nakumwe Nehemiya yasanura inzitiro z'i Yerusalemu, yahamagarira Abarundi ati dushire ko dukore tugavye, naho abanduca intege ari benshi, ibikorwa byarabandanya babibyaza umusaruro iterambere ry'igihugu cyacu, iterambere. Umutima wo guca bugufi no gusenga byari mu muhizi inkuru nziza byatumye mu gihugu cyacu Imana ihabwa ikibanza ca mbere. Niko ari mushobora byose mu Burundi bwacu turakomeye, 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 turakomeye. Imana yawe ikibanza ca mbere byose bizogenda neza. Iyo asezeranye n'ukuri izobishitsa. Turakomeye, Niyo mpamvu dukomeye. turakomeye. Imana yawe ikibanza ca mbere byose bizogenda neza. Izobana natwe, iyagendanye natwe, izodukorera. Turakomeye. Imana yawe ikibanza ca mbere byose bizogenda neza. Ntabwo ba mu Burundi dufise we. Oh, turakomeye. Turakomeye, turakomeye, turakomeye. Imana yadutoranirije ngo Imana yawe ikibanza ca mbere byose bizogenda neza. biciye muri sokuru nkuru nziza. Turakomeye, Turakomeye. turakomeye. Imana yawe ikibanza ca mbere byose bizogenda neza. Dufise Imana. Nyakubahwa.